Ala ljudi, zamite malo, daj. Puno si nam tega, znaš, narezal. Ti bi toliko tega pojil. Evo, kruhit ja. To će ja ću samo ovako malo. Znaš, ja sam veći idna naska, ali znaš, ja ne moram odoli, to je domaće. Evo, zadnja, no. Gdje mu još malo, a? Znaš, ja ne moram više. Znaš, još dva komadića, ja bi se raspuhnuo. A ti? Ne, ja sam isto dosta mi je. Češ, biš ti još malo. Ma vraga, pa čas si toliko nakrca? Znam je čao, pa lačan sam bio, pa sam sve čao. Znaš, ča bi tebe moja nona rekla? Možda. Imaš veće oči nego rite.